Iliya pakasarakan ti dua barangay nga dagsarday ti panagduruas nga. Ti barangay Bugasi ken barangay Taptabagan. Pinaraburan ti apo na marswa digitoy barangay. Tinalalawa taltalon ken bangbangkag. Nga pagmulan digiti lumugar ti pagay mais ken natnating. Makita iti depkar na ti daya digitoy barangay. Ita na nga to bantay si minublan. Apagapuan ti ubog kendanom nga gayos iti karayan nga usaren digiti lumugar nga pagpasayak iti kataltalunan tapno na lang to digiti mulmula ken kay kayo ket kang runana agserbi amang sangga tinapigsa nga angin ken panagregay ti daga ditoy nga agnanaed digiti nasasaririt nasusukisok ken naayat at tattao ti talugadi nga papalan ti kaduan kadigiti lumugar ket ti kinagagit kinaragsak ken kinatunos da nga gubra para ti pagsayaatan ti komunidad da. Nasimbeng ken nagkaykaysada nga ti tinulong amang kita ti pagdurasan ti barangay ken ti panagbiagda sa ngapada. Katarget dagiti lumugar no makita da ti nasayaat abunga ti nagbanuganda. Nge mawatan da at tibiyag ti tao ket sana puro ragsak banlaygi ken namay at damit liday panakapay ken rigat ang mapaspasaran mapasaran da digiti na duma-duma didigra nga lumasat ti pagilian tayo kas kumay ti gingined napigsa tudo ken bagyo nga pakatepangan ken pakakarakaran ti daldalan isupay ang makaigapo ti panagadalem ti karayan padsan ti panakatulid ken panakarugpo digiti kay kayo ken panakarakrak ti balbalay iti lalabas ti kalamidad ti biag dagiti lumugar sanda mabuti nga sumarangit ken sanda mawanan tinamnama nga kaslabuos nga saan nga agtutunos nga gurnong ti kanenda tapno sa andang agbisin, babaen, ti panangidaulo, ti pagulidanan nga reynada, para itinaranranyag, kinataltalgyad na panagbiag. Agkay-kaysa, kinatitinulong da, amang paado, manin, kadigiti ang mulmula, ken kay-kayo, mapagbiag da. Taripatuen da, digiti mulmula, da, aglalo, kadigiti kay-kayo, nga iso, ti pagbalayan, digiti naruway nga bus, magustuhan digiti tattao daytoy nga si dayenta na sustansya ken naimas gapu iti kinaimas ti buos nagbaline nakanawidan digiti lumugar ang mapan nagdugdog aglalo no tiyempo ti Kwaresma sadan tulutwen na si dayenda para iti pamilya da wenno ilakoda ti kabangiba nga lugar kadigiti balikbayan wenno kadigiti dumayo ti lugar itimpuyog digiti lumugar nakabangon tirigat ket kastamet laeng titimpuyog da nang buangay ti piyesta kas panagyaman da iti Dios sa namarswa ket ti espesyal a potahe ti inda pangrambak iti naimas nananam ken nasustansya nga abos
Sin when